Ma tulen appi. Muidu sa sööd oma salli ära. Ma tulen appi. Ta ei tea, kuhu. No miks sa täna siia tulid? Ronkkäigule. Laulma. Aga sina? Laulma. Ronkkäigule ka? Tulgu vihma või rahet, aga teie tulete ikka välja. Jaa, tuleme. Mis kooli sügisel siis lähed? Muraste kooli. Kas see on hea kool? Jaa. Muraste kool, see on päris kaugel siit. Aga ma elan ise ka Murastes. Nii et... Ah, nii kohe. No väga kena. Kuhu kooli sina lähed? Ei tea. Sa veel ei tea? Ei. Aga mis siin täna üldse toimub? Tantsupidu. Tantsupidu? Väga lahe. Kuhu kooli sina lähed? Laagri. Laagri kooli? Jaa. Kas sa oled seal juba käinud ka? Jaa. Sulle meeldib seal? Jaa. Aga mis sa täna siin teed? Laulad ja tantsid? Jaa. See üritus on ikkagi lastele sündmuse tekitamiseks, et neil lõpeb lasteaiaaeg, algab kooliaeg ja kuna meil on nii suurepärane keskkond siin Õismäel olemas, siis oleme sellise sündmuse laste jaoks teinud. Kas see sündmus on selline iga-aastane traditsioon või sellel aastal esmakordselt? See on sellel aastal kolmandat korda. Me alustasime Haabersti Vabaõhumuuseumis. COVID tuli vahele, siis ühe aasta saime ka siin teha ja nüüd siis kolmas kord. Haabersti lasteaedade laulupidu peeti Õismäe Tiigi amfiteatrist ning lisaks lastele esines seal ka muusikaõpetajate ansambel. Amfiteatris toimuva laulupeo repertuaar hõlmas laule rahvaviisidest ja Eesti laste laulude klassikast kuni tänapäevani. Aga sündmusi linnarahvale ja linna külastajatele Haaberstis on tulemas veel. Meil on kaks suurt üritust, mis tulevad suvel. Üks on siis 3. juuni, kus meil esineb Jaagup Tuisk ja 22. juuni juba traditsiooniline ka üritus meie Jaanipäev.